Hai guys, ini video pertama saya ingin mereview sebuah keyboard. Ingin tahu keyboard apa? Yuk, kita cek. Yo guys, ini ada Hafid seri KB380L. Ini seri gaming keyboard benangnya Hafid. Ini mechanical feel, tapi bukan mechanical. Jadi ini tetap pakai membran tapi bukan mechanical. Nah, sekarang saya mau unboxing keyboard ini. Nah, ini logonya Hafid. Di sini ada opennya di sini. Nah, di sini. Nah, sekarang kita buka. Bukanya ya agak susah sih. Nah, ini user manualnya. Ini ada function-functionnya, bisa keylog, bisa ngirim email, play, pause, preview song, volume up, volume down, ada di sini semua. Lalu ada ini apa ini ya? Bahasanya ini bukan bahasa Inggris sih. Ini bahasa Inggris mungkin. Nah, kita langsung buka aja. Nah, ini. Kebalik. Ya, ini dia. Cakep sekali nih. Warnanya tidak berisik seperti mechanical, cuma dia hampir kayak mechanical. Ini dia bisa dicopot-copot kayak gini, jadi bisa diganti-ganti jika teman-teman sekalian ingin menggantinya mungkin dengan warna yang lain, warna merah atau entah warna putih atau yang lain, mungkin bisa dibeli di toko komputer. Nah, seperti ini. Sekarang saya mau coba untuk saya nyalakan. Nah, ini posisi keyboard ketika sudah dinyalakan. Warnanya seperti ini. Caps lock, scroll lock. Nah, ini bisa di lampunya bisa di dim ya. Ganti warnanya. Ini mati, ini nyala standby. Dia dimnya diturunkan dan mati. Ini keyboard ini juga memiliki ini fungsi apa namanya ini, play, pause musik, volume up, volume down. Nah, sekarang kita coba untuk nyalain lagu. Sekarang saya coba untuk volume up. Bisa kan? Sekarang saya turunkan volumenya. Lalu saya next song. Bisa kan? Next song. Play, pause, stop. Ke home. Home ini ternyata mengarah ke browser. Home defaultnya browser. Nah, sejauh ini seperti itu sih.
Ini intensitas cahayanya. Ini yang paling terang, ini yang paling redup. Setelah itu off. Ya, seperti itu sih review dari saya. Terima kasih.